Dawno, dawno temu, a long, long time ago, w pewnym lesie, in a forest, żył sobie zając, a hare. Był pełen energii, szybko biegał i cały czas zachwycał się swoją zwinnością. Zając, the hare, ciągle dokuczał innym zwierzętom, że są zbyt wolne i nigdy go nie prześcigną. Bardzo to denerwowało zwierzątka leśne. Jeże, hedgehogs, lisa, fox, myszkę, a mouse i ptaszki, birds. Pewnego dnia zając, the hare, spotkał żółwia, a tortoise, który powoli szedł leśną ścieżką. The hare od razu zaczął się przechwalać, jaki to jest sprytny, zwinny i bardzo szybki. Very fast. W końcu żółw miał już tego dosyć i powiedział: Myślisz, zającu, że potrafisz biegać szybciej ode mnie? Zapraszam cię do wyścigu i zobaczymy, kto wygra. Zając, gdy tylko to usłyszał, złapał się za brzuch ze śmiechu. Śmiał się i śmiał. Ha, ha, ha! Chyba żartujesz? You must be joking! Ja jestem najszybszym zwierzątkiem, a ty najwolniejszym. Ale zgoda, jeśli chcesz, zrobimy wyścigi. Następnego dnia, the next day, bardzo wcześnie zaczął się wyścig. A race. Na linii startu stanął żółw, the tortoise i zając, the hare. Zebrały się też wszystkie zwierzątka leśne, forest animals. Nikt nie chciał przegapić takiego wydarzenia. Wszyscy mieli nadzieję, że żółw, the tortoise, w końcu da nauczkę przemądrzałemu zajączkowi. The tortoise and the hare wystartowali na komendę. Wyścig się rozpoczął. The hare pobiegł jak strzała. Bardzo szybko. Very fast. The tortoise zaczął bardzo powoli. Very slow. Wow! Zająca już nie było widać. Oh no! Biedny żółw. Poor tortoise. W połowie drogi zając przystanął. The hare stopped. Obejrzał się za siebie, ale nigdzie nie widział żółwia. Usiadł pod drzewem, by the tree, i powiedział: po co tak się wysilać? Zanim żółw tu dotrze, minie pewnie pół dnia. W tym czasie utnę sobie drzemkę. Położył się i zasnął. He slept. Spał i spał. A żółw w tym czasie posuwał się naprzód bardzo powoli. Very slowly. Dotarł do śpiącego zająca, a gdy go mijał, ten tylko przewrócił się na drugi bok i zachrapał. He snored. W końcu zając się obudził. He woke up. Zerwał na równe nogi, rozejrzał się nerwowo i zobaczył żółwia zbliżającego się do mety. Rzucił się naprzód, pędził jak szalony, bardzo szybko, very fast, ale było już za późno. Żółw pierwszy przekroczył linię mety. Wygrał. The tortoise won, a zając przegrał. The hare
lost. Zając, the hare, nie wierzył własnym oczom. Żółw wygrał wyścig, chociaż to zając był szybszym zwierzątkiem. Wszystkie zwierzątka leśne, forest animals, które czekały na mecie, były bardzo szczęśliwe. Very happy. The tortoise and the hare zajęli miejsca na podium. The tortoise said: Najważniejsze jest bycie wytrwałym i systematycznym. Jestem zwycięzcą. I am the winner. Ponieważ poważnie potraktowałem to zadanie, a ty się tylko przechwalałeś. Przepraszam, I'm sorry. Masz rację. You are right. Już nigdy nie będę się przemądrzał i śmiał z innych zwierząt. I tak zając, the hare, zrozumiał swój błąd. Od tamtej chwili żył w zgodzie ze wszystkimi leśnymi zwierzątkami. A żółw, the tortoise, został jego najlepszym przyjacielem.